Today's video guys, jogging mi guys. Kauban ako akong kubi o akong pamangkin guys. Si Aling Maliit guys. Suki mo lang kao guys oh. Noy. Gusto jogging guys. Wala tayong sayo guys. Ilabukaw guys. Dito mo. Kanya guys na akong kubi guys. Sakit. Ay, bikos guys. Primero guys oh. Kobe dito. Kaya siya guyuron sa iro guys. Dagan. Oh. Guys, oh, Yung nabi, dungan mo nabi. Sa panakan guys. Sugi with my dog and with my pamangkin. Ha? Oh, paulay siya ta guys. Medyo kapoy kay guys. Paulay tritag tao guys. Ito ba tanin coach? Ito ta guys. Upo. Sa inita pa yun guys. Upo. Init kay guys. Upo. Smile. Oh, lingkod sa aming tulo guys. Lingkod sa aming tulo yung taon. Lingkod aming tulo guys. Jogging ni guys. Lingkod sa uman padayon na po taron guys. So pwede na po guys. Dagan na po sa ling maliit guys. Ala, dagan ling maliit. Ala, kasada na ni guys. Atas kasada guys oh. Jogging guys. Kobe. Jogging ngawing maliit. Kuya ko Scooby guys. Di ko ka po yung Scooby guys. Iat po kayong iruwa guys. Agrapi wala. Siya lang maliit guys oh. Gumigamay lang pero sugim dagan. Jogging ni guys. Anduhan na mo ka pa mga kuan nga mga lalaki guys, mga bayot man to guys. Wala ni Kuyo guys, si Janrel o si Uwin. Mga Kuyo guys. Kami lang doon aling maliit. Relax si aling maliit guys. So kuya. Ano ba? Aling maliit. Saman. Oy, Kita pa tulong ate. good. Yaman, maliit. Ay. Takbo lang maliit. Takbo. Wow. Dito mo, jogging mo ate. Guys, silingaw ka siya lang maliit guys. Silingaw kay guys. Ano ni among banding guys. Ayro kung pamangkin guys. Sugam dagan guys ay. Wala. Yan yung maliit. Wala yung dagan. Okay, so ba? Dagan na. Guys, ayun yung mga iro guys. Kuman ni guys. Nang hawa na ni guys. Kaya yung mga iro guys. Yung mga askal. Awayon mo na mong iro guys. Dagan kay guys. Gusto grayon guys. Gusto guys. Dagan, ano maliit. Ano yung idol, si Rodrigo Rua Duterte. Ang idol ng masa. Uli na sa ling maliit. Uli na ni guys, kaya medyo init na guys. Uli sa ling maliit. Wala na, pauli na mi. Uli na guys. Mana pa yung kami. Ulit po na po mi. Pauli na siling maliit. Dog lover, aling maliit. Walang kat. Guys, uli na. Kabalo na pong iro guys. Kung uli na niya guys. Pas na kayong lakaw guys. Na guys Madungan na dito guys. Paubos na niya guys. Pauli na niya sa mong balay guys. Sabi. Pauli na sa mong balay. Kobe. Dagan na lang maliit. Asa man ni butang? Bigod sa lang maliit. Pauli na niya guys sa mong balay.